Сонуннары саҕалыыбын. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр анаан элбэх хайысхалаах культура киинэ тэрийэн бэрт көхтөөх тэрээһин буолан ааста. Тэрээһин нэһилиэк баһылыгын солбуйааччыта Сергучев Александр Валерьевич эҕэрдэ тылынан саҕаланна. Манна тэрилтэлэртэн биирдии эр дьон түмсэн, икки хамаанда хайдан күөн күрэстилэр. Элбэх эриирдээх-мускуурдаах күрэхтэһии түмүгүнэн Александр Окороков хамандыырдаах Урааҥхайдар хамаанда бастаата, иккис миэстэни Красноармейцы хамаанда ылла. Уонна бастакы миэстэни уонна бу күрэхтэһии кыайыылаахтарынан буоллулар Александр Окороков хамандыырда Ураакайдар! Тэрээһини кэрэ аҥардар Полина Дмитриева, Клавдия Кулаковская уонна оскуола үөрэнээччитэ Надя Сметанина ылбаҕай ырыаларынан киэргэттилэр. Бу кыһын олохтоох бэйэ инициативалары өйүүр программа киирсэн, нэһилиэк мунньахтаах биир сүрүн кыһалҕабытын ыадаан туруорсубута. Бу этии биһирэнэн, өйөнөн билигин аны бэйэтиттэн тутулукта. Урукку да кэмнэргэ курдук нэһилиэк өттүттэн өйөбүл наадатын өйдөөн, хас биирдии ыалтан биэстии мөһөөх солкуобай харчы хомуйуллар. Онон күндү дьоммутун биир санаанан ылыммыт этиибит олоххо киирэригэр өйүөхэйин диэн ыҥырабыт. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка буола турар Якутия мастеровая выставка-дьаарбаҥкаҕа нэһилиэкпититтэн маастардар Артемьева Александра Владимировна, Портнягина Александра Викторовна, Яковлева Эмма Павловна, Иванова Саргылана Иннокентьевна уонна эдэр кэскиллээх Неустроева Татьяна Власьевна үлэлэрэ дьон дьүүлүгэр турдулар. Онтон билигин тэрилтэриттэн сонуннар. Иван Михайлович Романов аатынан орто оскуола сонуннара. Оҕолорбут ситиһиилэрэ. Литературный вернисаж диэн оройуоннааҕы уруһуй конкурсугар Неустроева Иванна ахсыс кылаас үөрэнээччитэ иккис миэстэ буолла. Үһүс кылаастарга Бүтүн Россиятааҕы олимпиада ыытылынна. Онно математикаҕа Попова Айына бастакы степеннээх лауреат, нуучча тылыгар Бурнашова Алла бастакы степеннээх лауреат, математикаҕа Мохначевскай Гоша иккис степеннээх лауреат, Окружающий мир предметка Зорин Лука иккис степеннээх лауреат, Чтение и кругозор предметка Григорьев Эрсан бастакы степеннээх лауреат буоллулар. Оҕолор салайааччылара Оконешникова Надежда Константиновна. Республикатааҕы Ийэ тыл илгэтинэн диэн дьиэ кэргэнинэн хоһоону уус-уран ааҕыы күрэҕэр чыпчаал кыайыылаах ааты сүктүлэр үһүс кылаас үөрэнээччитэ Митрофанова Алико ийэтинэн Акулина Прокопьевналыын, салайааччы Оконешникова Надежда Константиновна. Оҕо ускуустуба оскуолатын сонуннара. Бу дьыл олунньу 16 күнүттэн кулун тутар икки күнүгэр диэри Саха Республикатыгар Ийэ сыла биллэриллибитинэн уонна сааскы маҥнайгы бырааһынньык аан дойду дьахталларыгар күнүгэр анаан Ийэҕэ махтал диэн ийэ туһунан хоһоон айыытыгар күрэх биллэриллибитэ. Оҕо айар дьоҕурун сайыннарыыга анаммыт күрэх буолар. Оскуола оҕолоругар бастакы кылаастан уон биирис кылааска диэри үс бөлөххө араарыллан ыытылынна. Уопсайа 12 оҕо кыттыыны ыллылар. Дьүүллүүр сүбэҕэ киирдилэр Тарбукина Диана Егоровна, саха тылын уонна литературатын учуутала, Павловская Анна Егоровна, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Колосова Лилия Афанасьевна, нэһилиэк историятын үөрэтэр музей специалиһа. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан үһүс миэстэ Федотов Сандал, иккис миэстэ Потапова Ася уонна бастакы миэстэ Яковлева Алиса буоллулар. Кэскиллээх хоһоонньут анал аат Попов Алгыс, онтон дьоҕурдаах хоһоонньут анал аат Холмогоров Арылхал буоллулар. Бүлүү улууһун Варвара Петровна Трофимова аатынан Өкүндэ оскуолата Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар, Социалистическай үлэ геройа Варвара Петровна 110 сааһыгар образование систематыгар ааҕыы сыла биллэриллибитигэр аналлаах Уруйдуубун Сахам сирин диэн аһаҕас республиканскай куйаар ситиминэн ыытыллыбыт конкурска Романов Кеша бастакы степеннээх дипломант буолла. Салайааччы Маркова Елизавета Васильевна. Дьокуускай куораттааҕы оҕо дьоҕурун сайыннара дыбарыас ыыппыт иккис дистанционнай «Нотки радости» диэн вокальнай конкурска 244 оҕо кыттыбытыттан Сметанина Надя бастакы степеннээх дипломант буолла, салайааччы Петрова Надежда Покровскаяна. Амматааҕы оҕо ускуустуба оскуолатын художественнай кылааһын төрүттээччитин чиэһигэр анаммыт республиканскай «Зимние чудеса» уруһуй конкурсугар Захарова Мария үһүс степеннээх лауреат үрдүк аатын ылары ситистэ, салайааччы Ефимова Муся Ивановна. Бэлэм буол хаһыат Инстаграм страницатыгар Ираида Коркина Төхтүрдээҕи оҕо искусствотын оскуолатын Айар кут оҕо театральнай студиятын салайааччыта Вензель Екатерина Ивановна интервьютун таһаарда. Олунньу икки күнүгэр Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин Гаврил Колесов утумнааччылара проект чэрчитинэн Максимова Анна Васильевна оҕону олоҥхоҕо уһуйуу маастар-кылааһы куйаар ситимин нөҥүө ыытта. Манна иитиллээччилэрэ Верховцев Эдик, Христофоров Эльдар, Потапова Ася сүрүн күүс-көмө буоллулар. Кэлэн иһэр аан дойду кэрэ аҥардарын күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран, Төхтүрдээҕи оҕо искусство оскуолатын үөрэнээччилэрин уруһуйдарынан оҥоһуллан тахсыбыт эксклюзивнай открыткаларын атыыга таһаардылар. Атыыланар сирэ почта уонна оҕо искусство оскуолатын бастакы куорпуһун дьиэтэ. Убаастабыллаах коллегабытын, музей специалиһин Людмила Николаевнаны «Отличник гражданских инициатив Республики Саха-Якутия» үрдүк бэлиэни ылбыккынан эҕэрдэлиибит. Күндү нэһилиэкпит кэрэ аҥардарын, күн күбэй ийэлэри, эйэҕэс эбэлэри кэлэн иһэр сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Манан сонуннары түмүктүүбүн, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.